Түмүккэ спорт сонуннарыттан скандинавскай хаалыктаах хаамыыны тэнитэр тарҕатар чөл олох бөлөҕө Таатта Томпо улуустарынан сылдьан кэллэ. Медицина наукатын доктора профессор Карл Башарин нэһилиэнньэҕэ арыгы киһиэхэ обществоҕа буортутун сырдатта. Онтон «Стимул» клуб салайааччыта Матвей Лыткин скандинавскай хаамыыга мастер-класстары ыытта. Ытык Күөл Мэҥэ Алдан Хаандыга Уолба олохтоохторо чөл олох пропагандистарын биһирии көрүстүлэр. Киһи чэгиэн-чэбдик сылдьыытыгар, уһун үйэлээх буолуутугар олус наадалаах боппуруостарга ыйытыылар да бэрилиннилэр, кэпсэтиилэр да буоллулар. Дьон туһугар оҥоһуллар үтүө дьыаланы улуустар баһылыктара өйүүллэрин биллэрдилэр. Чөл олох оччолоох экономияны биэрэр диэн бу Карл Иванович миэ кинигэ биэрдэ. Манна манна биир бакаам шампанскай испит киһи оҕону оҥорор способнаах хайдах буоларыгар манна өйдөөччү наглядно барыта көстө сылдьар эбит. Уонна ол түмүгэр оҥоһуллубут оҕолор геннэрэ геннэрэ бу хааскалар иннэрэ барыта баар. Тиһики көрдөҕүнэ түүлүгэр киириэх курдук. Холобура, даже биолог кыччата Быдан кыччата. Оҕолор, эдэр оҕолор, мин көрөр буоллам дии, оҕолор. Богатство көрөллөр. Омук сирин көрөллөр. Билин интернет, билин туох барыта открытый была, доступ. Ол кинилэр үчүгэйгэ тардыһаллар. Ону буллана имиэхэ надо в первую очередь, надо, спортный директор надо, ди. Чона кии була була. Ити наһаа үчүгэй политика, биһи оны үйүбүт. Физкультуранан, спордунан дьарыктаныы, таһаарыылаах үлэ-хамнас, сиэрдээхтик, көдьүүстээхтик олоруу арыгылааһыны кытта хайдах да сатаан дьүөрэлэспэттэр. Арыгылааһын киһи олоҕун айгыратара, доруобуйаны кэбирэтэрэ элбэх. Өлбүт киһини эттиир быраас буоламмын, патологоанатом буоламмын, түөрдэнтэн тахха сыл ити вопроһу үөрэттим уонна бэйэм харахпынан көрбүтүм арыгы дьайыытын, даже ити кыра да доза. Алкоголь ити яд, наркотическай яд олох киһи иһиэ уохтаах. Чөл олоҕу тутуһааччылар кэккэлэрэ хаҥаан иһэр, физкультураны, спорду кытта доҕордоһуҥ, Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Таатта, Томпо, Дьокуускай.